Shalom saudara-saudara. Shalom broeders en zusters. Sebelum saya mulai, mohon maaf ya, ini tenggorokan saya lagi sakit karena saya hari ini hanya tidur 3 jam. Excuses voordat ik begin. Ik heb een beetje last van mijn stem, schorre stem, want ik heb maar 3 uur geslapen. Oma saya, ibu dari mama saya meninggal di Indonesia. Jadi tadi pagi kami sekeluarga diberitahu besok mama saya ke Indonesia, tapi saya karena ada pekerjaan jadi harus tetap di Belanda. We hebben namelijk gehoord dat mijn oma, dus de moeder van mijn moeder, die is pas overleden. Mijn moeder gaat dan ook binnenkort naar Indonesië, maar ik moet helaas vanwege het werk hier nog blijven. Jadi suara saya sedikit hari ini rendah, ngebas nggak apa-apa lah ya. Dus daarom heb ik vandaag zo'n schorre stem, een beetje een basstem. Terima kasih ya Pak Riki dan seluruh jemaat bisa memberikan saya kesempatan lagi untuk membagikan firman Tuhan di tempat ini. Dus dank u wel Pak Riki en alle gemeenteleden die mij de kans hebben gegeven om weer Gods woord hier te mogen delen. Hari ini mari kita mengawali firman Tuhan dengan suatu eksperimen. Dus laten we vandaag naar Gods woord kijken door middel van een soort experiment. Saudara-saudara coba lihat kanan kirinya. Kijk eens naar links en naar rechts van u. Sudah? Kasih senyumannya dulu. En geef eens elkaar een glimlach, links en rechts van u. Nah, pertanyaan pertama, apakah saudara tahu siapa yang duduk di samping kanan saudara? De eerste vraag is, kent u degene die naast u zit? Ini gampang, kalau tahu kan pasti tahu. Karena pasti kalau di gereja duduk samping bestinya, jadi pasti tahu. Dus u weet het zeker wel, want u zit altijd naast uw bestie in de kerk. Jadi pasti tahu. Dus u weet zeker wie of hij is. Pertanyaan kedua, lihat kanan kirinya lagi. Tweede vraag is, kijk nog een keer naar links en naar rechts. Apakah saudara mengenal siapa yang duduk di kanan kiri saudara? Maar kent u ook degene die naast u links en rechts zit? Kalau tahu cuma sekedar tahu, kalau kenal lebih dari tahu. Dus als u weet wie het is, dan weet u wie het is. Maar als u kent die persoon, dan is het meer dan weten. PPT-nya bisa? Oh, oke. Nah, manusia itu ada 3 tipe manusia. Dus er zijn 3 soorten types mens. Tidak tahu dan tidak mengenal. Dus hij kent niet of hij weet niet wie dat is. Yang kedua, tahu tapi tidak kenal. Tweede type is, ja, ik weet wie het is, maar ik ken hem niet. Yang ketiga, tahu dan kenal. En de derde type is, ik weet wie het is en ik ken ook die persoon. Nah, 3 tipe ini juga adalah proses dari seseorang mengenal manusia lain atau makhluk sosial lainnya. En deze 3 soorten types is ook een proces om anderen te leren kennen of ja, een ander schepsel te leren kennen. Nah, saya mau lihatkan 3 foto buat saudara-saudara. Apakah saudara mengenal orang di foto ini? Pelan-pelan ya, Kak. Foto pertama. Eerste persoon, kent u deze persoon? Tahu nggak orang ini siapa? Weet u wie dat is? Kak Dina, nggak boleh ngomong. Tahu nggak orang ini siapa? Wie is deze persoon? Kenal belum? Kent u deze persoon? Foto kedua. Tweede foto. Tahu? Kent u, weet u wie dat is? Weet u wie het is? Nee, ook niet. Kenal? Kent u hem? Belum waktu itu. Karena ini 2014. Saya baru ke GKK 2015. Dit is uit een foto van 2014 en ik was pas in 2015 gekomen naar GKK. Ya. Ini saya. Nah, foto ketiga. Ya. Ini tahu? Die weet Kenal? u en die kent u ook. Ini foto 2024. Jadi Dit pasti is een tahu. foto van 2025. Nah, ketiga foto ini adalah proses dari kita atau seseorang Dus atau de- manusia Dus deze derde foto is een proces van ons, de mens, untuk mengenal orang lain. om anderen te leren kennen. Nah, saudara-saudara, hari ini kita akan belajar tentang tubuh Kristus. En broeders en zusters, vandaag gaan we leren over het lichaam van Christus. Lebih tepatnya anggota tubuh Kristus atau gereja kasih Kristus. Dus om precies te zijn, lid van het lichaam van Christus of lid van Gereja Kasih Kristus. Mari kita buka di 1 Korintus 12 ayat 12 sampai 28. Als we openen 1 Korintiërs 12. Vers 12 tot met
1 Korintiërs 12, 28. vers 12 tot en met 28. Aku baca yang ayat Evan, Tante Ya. Yuyun yang on Evan ya. Ja, oké, is goed. We gaan om en om lezen. Ya. Karena sama seperti tubuh itu satu dan anggota-anggotanya banyak dan segala anggota itu sekalipun banyak merupakan satu tubuh, demikian pula Kristus. Want door één geest zijn wij allen tot één lichaam gedoopt. Het zij Joden, het zij Grieken, het zij slaven, het zij vrijen. En allen zijn wij met één geest gedrenkt. Karena tubuh juga tidak terdiri dari satu anggota, tetapi atas banyak anggota. Indien de voet zeggen zou, omdat ik niet de hand ben, behoor ik niet tot het lichaam, behoort hij daarom niet tot het lichaam? Dan andai kata telinga berkata karena aku bukan mata, aku tidak termasuk tubuh. Jadi benarkah ia tidak termasuk tubuh? En als het lichaam geheel en al oog was, waar bleef het gehoor? Als het geheel een en al gehoor was, waar bleef de reuk? Tetapi Allah telah memberikan kepada anggota masing-masing secara khusus suatu tempat pada tubuh seperti yang dikehendakinya. Indien zij alle één lid vormden, Andai kata 20 ya. Ya. Memang ada banyak anggota tetapi hanya satu tubuh. doch slechts één lichaam. En het oog kan niet zeggen tot de hand, ik heb u niet nodig. Of ook het hoofd tot de voeten, ik heb u niet nodig. Malahan justru anggota-anggota tubuh yang nampaknya paling lemah yang paling dibutuhkan. En juist die delen van het lichaam, welke wij minder in ere houden, bekleden wij meer eervol. En onze minder edele delen worden met groter eer behandeld. Hal itu tidak dibutuhkan oleh anggota-anggota kita yang elok. Allah telah menyusun tubuh kita begitu rupa sehingga kepada anggota-anggota yang tidak mulia diberikan penghormatan khusus. Opdat er geen verdeeldheid in het lichaam zou zijn, maar de leden gelijkelijk voor elkander zouden zorgen. Karena itu, jika satu anggota menderita, semua anggota turut menderita. Jika satu anggota dihormati, semua anggota turut bersukacita. Gij nu zijt het lichaam van Christus en ieder voor zijn deel leden. Dan Allah telah menetapkan beberapa orang dalam jemaat, pertama sebagai rasul, kedua sebagai nabi, ketiga sebagai pengajar. Selanjutnya mereka yang mendapat karunia untuk mengadakan mujizat, untuk menyembuhkan, untuk melayani, untuk memimpin, dan untuk berkata-kata dalam bahasa roh. Amin. Amin. Ya, hari ini kita akan bahas ayat yang cukup panjang. Ini jam berapa? 14.22. Oh, masih bisa pakai sampai malam kan, Pak Riki? Boleh. Oh, jadi Sampai malam. jam 4, jam setengah 5 bisa lah ya. Panjang kan? Gak apa-apa ya? Dus Ya. het is best wel een lange vers, maar gelukkig kunnen we ook tot s'avonds de zaal gebruiken. Ya, hari ini kita akan membahas 3 poin yang mungkin perlu kita perhatikan dalam menjalani peran kita sebagai anggota tubuh Kristus. Dus vandaag gaan we naar 3 punten kijken die belangrijk zijn voor ons om de rollen van leden van het lichaam van Christus te gebruiken. Dari 1 Korintus ini sebenarnya ada banyak versi tema yang bisa kita munculkan, tapi saya hari ini memilih untuk membahas tentang anggota tubuh Kristus. Dus uit Korintiërs 12 zijn er eigenlijk heel veel topics die we kunnen behandelen, maar ik wil het vandaag hebben over lid zijn van het lichaam van Christus. Poin yang pertama di ayat 13 berkata tentang satu roh. Het eerste punt staat in vers 13 over één geest. Ya. Ya. Selain pertama, Hallo Kadina. belum. Ya, satu roh. Nah, pada zaman perjanjian lama, ini kalau kita lihat, ini ada gambar. Ini apa saudara-saudara? Masih tahu? Masih ingat? Dus het gaat over één geest. Weet je wat dit is, broeders en zusters? Wat stelt dit voor? Kemah suci ya. Dat is het heilige tempel. Nah, ini itu ada halaman, ruang suci, ruang maha suci. Dus we hebben de voorhal, zeg maar, de hal, het heiligdom en het allerheiligdom. Ya, di perjanjian lama itu kalau imam itu masuk ke ruang maha suci yang paling dalam itu dipakaikan tali di perutnya, tambang ya kalau bahasa Indonesianya, ya Dus- tali. Ja, dus in het Oude Testament, de priester, die mag als enige in het allerheiligste komen. En dan krijgt hij eigenlijk een soort touw
vastgemaakt. Karena kalau misalnya dia masuk tidak dalam kekudusan, kalau dia setengah jam gak keluar, berarti dia mati di dalam. Want als hij na een half uur zeg maar niet meer uit die heiligdom komt, dan is hij dood. Jadi harus ditarik keluar. Dus dan moet je hem trekken met dat touwtje. Tapi Maar di perjanjian baru, in het Nieuwe Testament, waktu Yesus mati di kayu salib, toen de Heer Jezus stierf aan het kruis, tirai itu, ada gorden itu, en dat gordijn wat u daar ziet, antara ruang suci dan ruang maha suci itu terbelah dua. dus het gordijn dat hangt tussen het heiligdom en het allerheiligste dom, dat is verscheurd. Ini menggambarkan bahwa pengorbanan Yesus telah membuka jalan bagi semua orang, baik Yahudi maupun bukan Yahudi, untuk dapat menghadap Tuhan secara langsung tanpa perantara. Dus dat wil zeggen dat de Heer Jezus door zijn sterven is eigenlijk, mogen eigenlijk alle mensen, of het de Joden zijn of niet, zeg maar zonder een tussenpersoon tot de Heere God direct komen. Nah, masalah ini. En dan heb je hier het punt. Karena semua orang merasa bisa datang ke Tuhan semua maunya. Iedereen denkt, ja, dan kan ik lekker zoals ik wil naar de Heere komen. Dalam tubuh Kristus ini menjadi masalah. Maar in het lichaam van Christus wordt dit een issue. Kenapa? Want waarom? Jemaat mau seperti gembala, Want de gemeenteleden willen zijn als de herder. gembala sesuka-sukanya dengan jemaat. En de herder, die doet ook maar wat hij wil met zijn gemeente. Nah, karena sejak zaman dulu itu ketika umat Allah mau bertemu dengan Allah, kita butuh yang namanya imam. Want vroeger, als de gemeente zeg maar God willen ontmoeten, hebben zij een priester nodig. Tapi ketika di perjanjian lama, perjanjian baru, semua bisa datang. Maar in het Nieuwe Testament kan iedereen direct komen tot God. Masalah ini. En dit is dan het issue. Apalagi kalau jemaatnya itu ahli hukum. En met name als de gemeentelid heel veel weet over het recht, zeg maar. Ya, over de slide wetten. berikutnya. Kalau orang-orang hukum, Want als mensen zeg maar, die veel verstand hebben van de wet, itu pasti Vox Populi, Vox Dei. dan wordt het Vox Populi, Vox Dei. Suara rakyat adalah suara Tuhan. Want de stem van het volk is de stem van God. Itu yang sekarang lagi di Indonesia tuh. Suara rakyat adalah suara Tuhan. En dat is wat nu in Indonesië gebeurt. De stem van het volk is de stem van God. Tapi di gereja zaman sekarang, suara gembala adalah suara Tuhan. Maar nu in deze tijd, de stem van de herder is de stem van God. Nah, susah nih di sini nih. En dit is moeilijk hier. Sehingga kita butuh satu roh. Want wij moeten één geest hebben. Satu roh itu apa? En wat is dan één geest? Roh Kudus kah? Is dat de Heilige Geest misschien? Atau roh yang lain? Of is dat een andere geest? Ya, kita sering sekali belajar ya di tempat ini. Saya sudah berapa kali juga khotbah tentang Roh Kudus. Wat ik ook vaak al hier mededeel tijdens mijn preken is de Heilige Geest. Nah, Alkitab ini sudah sangat lengkap. Ketika Yesus mati, En deze Bijbel is al heel compleet. Op het moment dat de Heer Jezus gestorven was. kalau bahasa Indonesia Yesus harus mati ya, bukan meninggal ya. En in het Indonesisch is Jezus moest doodgaan. Ja. Dus niet overlijden, maar echt doodgaan. Ya, kalau secara tata bahasa Indonesia harus mati. Karena derajat Tuhan Yesus ketika mati itu harus serendah itu. Want het heeft te maken met de betekenis van het woord. De betekenis dood of overlijden. Dood is echt nog lager eigenlijk dan overlijden. Ketika Yesus mati, tirai bait Allah terbelah dua. Dus toen de Heer Jezus doodging, ging dat gordijn in tweeën. Lalu Yesus naik ke surga. En vervolgens ging de Heer Jezus de hemel in. Pentakosta terjadi. En Pinksteren gebeurde. Nah, Roh Kudus turun. En toen kwam dus de Heilige Geest. Roh Kudus ini yang memimpin kita setiap hari. En deze Heilige Geest, die leidt ons iedere dag. Roh Kudus yang memimpin gembala, Roh Kudus yang memimpin jemaat. En de Heilige Geest, die leidt de herder. En de Heilige Geest leidt de gemeenteleden. Sehingga apa menjadi satu roh? Zodat zij één van geest worden. Sehingga gembala dan jemaat berjalan berseiringan. Zodat de herder en de gemeente naast elkaar lopen. Kita butuh Roh Kudus. En wij hebben de Heilige Geest nodig. Karena dalam satu roh yaitu Roh Kudus, kita akan diberikan kebijaksanaan dalam menyelesaikan masalah. Want in die ene geest, dat is de geest van de Heilige Geest, hebben wij dan de wijsheid gekregen van God. Roh Kudus itu menuntun kita dalam hikmat. En de Heilige Geest die leidt ons naar die wijsheid. Kita butuh hikmat di waktu-waktu belakangan, di waktu-waktu sekarang ini. En we hebben deze afgelopen tijd wijsheid nodig.
Saya itu beberapa kali dihadapkan dengan masalah-masalah yang membutuhkan hikmat. En ik heb de laatste tijd ene probleem voor het andere probleem waarbij ik echt wijsheid nodig heb. Nah, masalah-masalah kita butuh hikmat itu contohnya. En een voorbeeld waarbij wij wijsheid nodig hebben tijdens een probleem. Ini saya kontroversial ini pasti. En ik ben misschien controversieel. Boleh orang Kristen boleh punya tato atau enggak? Mag een christen een tattoo hebben of niet? Orang Kristen boleh bercerai atau tidak? Mag een christen scheiden, ja of niet? Orang Kristen harus dikubur atau dikremasi? Moet een christen begraven worden of gecremeerd? Nah, masalah-masalah ini muncul. Dus dit soort vragen komen op. Pasti kepo toh pendapat saya. En dan bent u zeker nieuwsgierig wat ik ervan vind. Saudara, saya bisa kasih Anda berbagai macam ayat yang bilang orang Kristen tidak boleh tato ataupun orang Kristen boleh tato. En broeders en zusters, ik kan makkelijke versen doorgeven aan u waarbij staat van een christen mag wel of geen tattoo hebben. Saya bisa kasih berbagai macam ayat yang menghalalkan perceraian. Begitu juga berbagai macam ayat yang mengharamkan perceraian. En ik kan jullie ook tientallen versen geven uit de Bijbel die zegt dat je niet mag scheiden. Dat het niet heilig is om te scheiden. Saudara, kalau kita bilang orang Kristen itu banyak ya, kita kalau mati meninggal itu harus dikuburkan meneladani Yesus. En heel veel Katanya kan? En heel veel christenen zeggen ook van ja, als we komen te sterven, ja, dan moeten we net als het voorbeeld van Jezus begraven worden. Saya selalu bilang, Yesus itu nggak bisa diteladani loh soal meninggal. En ik zeg altijd, ja, je kan geen voorbeeld geven of geen voorbeeld nemen aan de dood van de Heer Jezus. Katanya aja udah salah. Yesus itu mati, hari ketiga dia bangkit. Kita bangkit hari ketiga kan enggak toh? Want de Heer Jezus, het verschil met ons is, de Heer Jezus stond op de derde dag, maar als wij sterven, doodgaan, ja, dan staan we niet op de derde dag. Setelah gitu Yesus itu tidak dikuburkan loh. En de Heer Jezus was niet begraven hoor. Dia dimasukkan dalam goa. Pergi cari goa di Belanda ini di mana. En hij was ook in een grot, zeg maar, gelegd. Zoek maar een grot hier. Iya kan? Nah, jadi kita sebagai orang Kristen itu dalam hal-hal seperti ini jangan terpaku. Saya kalau di sekolah teologi di kampus saya selalu berkata bahwa kita jangan terpaku dengan boleh atau tidak boleh. En dit soort vragen, broeders en zusters, zoals toen ook op de Bijbelschool ons geleerd is, als soort vragen als dit zijn, komen, dan moet je echt niet spijkeren of het nou wel mag of niet mag. Karena hidup itu tidak terbatas pada boleh atau tidak boleh. Want het leven is niet begrensd tot of het nou wel mag of niet mag. Karena kita diberikan hikmat sama Tuhan. Omdat wij wijsheid hebben gekregen van de Heer. Paulus pun bilang, segala sesuatu diperbolehkan, benar, tetapi bukan segala sesuatu berguna. En Paulus heeft ook gezegd, ja, alles mag je doen, dat klopt wel, maar heeft het wel nut of niet? Segala sesuatu diperbolehkan, benar, tetapi bukan segala sesuatu membangun. En ja, het is waar, alles mag, maar wil dat ook zeggen dat het opbouwend is? Jangan seorang pun yang mencari keuntungannya sendiri, tetapi hendaklah tiap-tiap orang mencari keuntungan orang lain. Dus ga niet zelf op eigen gewin, maar zoek juist wat is gewin voor de ander. Jadi melalui ayat ini kita bisa belajar apa, lakukanlah hal yang membangun orang lain. Dus hieruit kunnen we leren eigenlijk, doe wat ter opbouwen is voor de ander. Jadi kalau kita berada dalam satu roh, harusnya setiap perbuatan kita, dus eigenlijk als wij één van geest zijn, moet eigenlijk ons doen en laten bukan lagi berpaku pada boleh atau tidak boleh, niet gespijkerd zijn of gefocust zijn alleen maar, ja, dit mag wel of dat mag niet. tetapi setiap apa yang kita lakukan itu membangun orang lain atau tidak. Maar het moet meer gespijkerd zijn op, als ik dit doe, bouwt dat op voor de ander of niet. Saudara-saudara, jadi jangan sampai kita sebagai orang Kristen hanya terpaku pada boleh atau tidak boleh. Dus broeders en zusters, laten we als christenen niet alleen maar ons focussen en richten op mag het wel of mag het niet. Jadi jangan sampai dari zaman Efesus, zaman Galatia, sampai zaman Den Haag, Amsterdam, Groningen masih yang dibahas boleh atau tidak boleh. Dus laat het niet zo zijn dat het vanaf Efesius of bij de Galatianen en Amsterdammers en Hagenezen niet alleen maar gefocust zijn, mag het of mag het niet. Sekali-sekali harus yang lebih naik dong levelnya kalau mau berdebat itu atau membicarakan firman Tuhan. Dus het moet een niveau hoger worden als we willen gaan debatteren over Gods woord. Kalau mau diskusi firman Tuhan itu saya kasih contohnya. Bunda Maria itu meninggal atau diangkat ke surga. Itu baru bagus kalau perdebatannya kalau begitu. En een goed voorbeeld van een debat, van een discussie is over moeder Maria.
Was zij nou begraven of was zij nou opgenomen? En Petrus itu menikah atau tidak? een ander voorbeeld van het debat is Petrus. Was hij nou wel of niet getrouwd? Paulus itu apa sih yang dimaksud dengan duri dalam daging sama oleh Paulus? En wat bedoelt Paulus nou met de doorn in het vlees? Itu baru dikatakan iman kita sebagai orang Kristen bertumbuh. Daar kan je van spreken over, ja, mijn geestelijke groei is groei. Apakah kitab Korintus itu betul cuma 1 Korintus dan 2 Korintus? Atau ada 3 Korintus? En 1 en 2 Korintiërs, is het alleen maar tot daar? Of is er misschien ook een derde Korintiërs? Nah, mulai kan bertanya-tanya. Nou, dan gaat u zich afvragen. Gitu dong kalau jadi orang Kristen. Dus zo moet het zijn. Als Jadi u christen- jangan hanya boleh dan tidak boleh. Dus niet alleen maar mag het of mag het niet. Ya, saya puji Tuhan saya S2 saya masih berjalan ini tentang psikologi sehingga saya tuh tidak hanya melihat satu titik, tapi saya bisa melihat kalau kalau kamera di iPhone atau di itu bilangnya panorama. Jadi bisa melihat dari sisi yang berbeda. En prijs de Heer, mijn studie, de S2 die ik nu volg, psychologie, daar wordt ook geleerd om niet alleen maar vanuit één oogpunt te kijken, maar zoals een telefoon een panorama zicht heeft, zo worden wij ook geleerd om te kijken. Jadi kalau tema tahun ini bertumbuh, tapi kita belum satu roh, ya nggak bisa bertumbuh itu namanya. Dus het thema van dit jaar is groei, maar als we nog steeds niet één van geest zijn, nou ja, dan kunnen we niet groeien. Jadi hari ini tanya pada diri kita sebagai jemaat GKK, sudahkah kita satu roh? Tidak perlu dijawab, silakan tanya sendiri dan jawab sendiri. Dus u mag deze vraag zelf antwoorden. Zijn we als gemeente van GKK al één van geest? Karena kalau kita satu roh, harusnya orang lain punya masalah, orang lain punya apa ya bahasa Indonesianya ya? Swakheden, apa ya bahasa Indonesianya? Kelemahan, harus kita bisa saling menutupi. Want als we één van geest zijn, dan zouden we eigenlijk moeten weten als iemand een zwakheden heeft of als iemand een probleem heeft, die moeten we kunnen opvangen, zeg maar. Nah, itu yang pertama, satu roh. Dus dat is het eerste punt, één van geest. Yang kedua, saling memperhatikan. En het tweede punt is elkaar aandacht geven. Ya. Nah, ini susah nih saling memperhatikan. En dit is moeilijk om elkaar aandacht te geven. Poin 1 sudah susah, Eerste punt was al moeilijk. apalagi yang kedua, En met name punt 2. saling memperhatikan. En dat is elkaar aandacht geven. Kenapa? Karena gengsi. Waarom? Vanwege trots. Setelah itu ada yang contoh lainnya selain gengsi, kalau kita care dengan orang lain, En naast de trots, maar als wij bijvoorbeeld toch geven om iemand. kita memperhatikan orang lain, En wij geven aandacht aan iemand. orang lain negatif thinking terhadap kita. En dan heeft die andere persoon ook een negatief gedachte over ons. Nah, biasanya orang karismatik atau Pentakosta itu, En meestal iemand uit de charismatische of Pinkstergemeente. kalau sudah ada pikiran negatif, mulai tengking-tengking tuh. En als er eenmaal een negatieve gedachte opkomt, gaan ze echt die besperen. Nah, sedikit-sedikit iblis. En ze geven de duivel heel snel de schuld. Padahal iblis sudah dari sananya dia pasti sudah salah, nggak usah dikesalah-salahin. Terwijl wij weten, ja, de duivel is vanaf heel vroeger al fout. Dus we hoeven hem eigenlijk niet meer de schuld te geven. Jadi, terkadang itu semua bermain dalam pemikiran kita. Dus soms speelt het allemaal zich af in onze eigen gedachten. Nah, poin kedua ini saya mau memberikan saudara sedikit ilmu psikologi. En over het tweede punt wil ik u een stukje over de psychologie kunde geven. Supaya kalau ada pikiran-pikiran negatif, jangan ditengking. Zodat als er een negatieve gedachte opkomt, ja, die moeten we niet verdrijven. Tapi kita yang harus merubah mindset kita. Maar wij zelf moeten onze mindset Karena itu wijzigen. semua dalam pikiran kita. Want alles zit namelijk in onze eigen gedachten. Nah, dalam psikologi itu kemampuan berpikir itu namanya kognitif atau pemahaman manusia terhadap suatu peristiwa. Dus in de psychologie heet dat cognitief. Dus dat is pemahaman manusia terhadap suatu peristiwa. Dus dat is eigenlijk wat de mens kan opnemen als er iets gebeurd is. Nah, ini banyak, ada 10. Siap? Ini jam berapa sekarang? Er zijn 10 punten. 10 punten. Ya, yang pertama. Nah, ini. Kembali dulu Kak, kembali. Sebelumnya. Nah, jadi itu ada situasi yang terjadi. Dus er is een situatie dat gebeurt. Nah, itu mempengaruhi pikiran kita. En dat is van invloed op ons denken. Tetapi juga yang mempengaruhi pikiran kita adalah suasana hati kita. Maar wat van invloed is op ons gemoedstoestand in ons hart, dat is onze gedachte. Ya, yang pertama.
Eerste Berikutnya. punt. Nah, absolutisme, all or nothing thinking. Dus dat is het absolutisme. Het is alles of niets denken. Nah, contohnya karena saya memperoleh sedikit keuntungan dalam pelayanan, maka saya adalah pelayan yang gagal. Ja, omdat ik maar heel weinig winst behaal van mijn bediening, ja, dan beschouw ik mijn bediening als falen. Itu yang pertama. Yang Als kedua, mislukt. overgeneralisasi, mengambil kesimpulan umum dari suatu atau sedikit kejadian. En het tweede punt is overgeneraliseren. Dat is eigenlijk een conclusie nemen, een algemene conclusie nemen van iets of van wat is gebeurd. Seorang jemaat ditolak untuk melayani, dia langsung berpikir, Dus iemand wordt afgewezen om te dienen en die denkt gelijk, tak ada satu gereja pun yang mau menerimaku. er is geen enkele kerk die mij dan wil accepteren. Nah, yang ketiga, filter mental. En het derde is een mentale filter. Pemusatan perhatian semata-mata pada bagian kecil yang negatif dengan mengabaikan bagian lain yang positif, baik, dan berhasil. Dus dat is eigenlijk dat je je richt, je centreert eigenlijk op kleine dingen die negatief zijn. En dan ga je ook eigenlijk de grote positieve dingen, wat goed is, die ga je dan verwaarlozen. Susah ya tante ya? Ja. Seorang jemaat yang berpenampilan rapi merasa rendah diri karena hidungnya pesek, matanya sipit, atau tidak bisa berbahasa Indonesia. En een gemeentelid, ja, die voelt zich eigenlijk minderwaardig of klein, omdat misschien hij een platte neus heeft, of een spleetoog heeft, of die spreekt geen Indonesisch. Sudah ada di kita ini? Sudah ada di pikiran kita? Baru 3 ini, baru 3, sabar, masih ada 7. Zijn er gedachten van deze punten in u opgekomen? Ya, berikutnya nomor 4. De vierde punt. Diskualifikasi pengalaman positif, menolak pengalaman positif dan mengubahnya menjadi negatif. Dus dat je eigenlijk disqualificeert de positieve ervaring. Dus je gaat afwijzen de positieve ervaring en dan wordt dat juist een negatieve. Nah, seorang jemaat yang dipuji gembala berpikir bahwa gembalanya hanya menyindir basa-basi. Dus als de voorganger bijvoorbeeld die persoon prijs of een compliment geeft, die denkt ja, die meent hij toch niet. Jadi kalau Pak Riki puji bajunya bagus, neem aja itu berarti bajumu bagus. Jangan pikir Pak Riki basa-basi. Dus als Pariki zegt, ja, je hebt een mooie batik aan, dan moet u denken, ja, hij vindt het echt mooi. En niet zeg maar loze woorden. Nah, yang berikutnya loncatan kesimpulan, membuat penafsiran negatif walaupun tidak ada fakta yang mendukung. En dat is eigenlijk gelijk conclusie trekken, eigenlijk. Want dan neem je gelijk een negatieve conclusie, terwijl het eigenlijk helemaal op niks, geen feiten gebaseerd is. Ya, membaca pikiran, berasumsi orang lain berbuat negatif pada dirinya tanpa mau mengeceknya. Dus, en dat is dan gedachten lezen. Ja, hij gaat assumeren, dus assumptie, ja? Ja. Dat iemand, orang lain, dat iemand anders negatief is tegenover hem. Zonder dat het gecheckt is. Seorang jemaat berpapasan di jalan dan tidak membalas sapaanku, dia pasti marah denganku. Dus als een gemeentelid iemand gedag zegt, maar die andere persoon die zegt geen gedag terug, dan denkt hij, nou, die is zeker boos op mij. Ini mensel kok, saya juga di kampus terkadang kayak gini. Kalau ketemu orang yang saya kenal, tapi dia nggak menyapa, nanti saya bilang sama teman saya, ih kenapa dia nggak nyapa? Dia marah. En dat is ook wat Ian meemaakt op zijn campus. Hij groet soms mensen, maar die zeggen niks terug. Dan gaat hij naar de andere vriend, is die boos of zo? Kesalahan peramal, menduga tanpa dasar bahwa sesuatu yang buruk akan terjadi. En dan heb je een verkeerde voorspelling gemaakt. Dus je denkt van, kijk, menduga tanpa dasar. Dus zonder ergens op gebaseerd zijn, ga je over iets denken wat slecht is gebeurd. Jadi jemaat pasti tidak suka dengan saya, jemaat pasti menyudutkan saya. Dus je gaat eigenlijk al van tevoren denken, ja, de gemeente gaat mij niet leuk vinden. En de gemeente gaat zeker mij in een hoekje zetten. Tahu nggak yang nomor 5 ini kalau anak sekarang bilangnya apa? Playing victim. Ja, en nummer 5 is eigenlijk slachtoffer spelen. Bahasa kerennya kan? Playing victim. Berikutnya. Nummer Masih ada 6. 5 loh. Nah, pembesaran atau pengecilan membesarkan hal-hal negatif dan mengecilkan hal-hal positif. Oh, dus eigenlijk iets van iets kleins groots maken en van iets positief iets negatiefs maken. Orang Belanda bilang een moeg olifant. Van de mug een olifant maken. Ya, itu ya. Van de mug Seorang een jemaat olifant. sangat perhatian pada gembala, namun ia menganggap bahwa yang dia lakukan tidaklah berarti.
Dus seorang jemaat sangat perhatian. Dus iemand van de gemeente die heeft echt heel veel aandacht voor de herder. Maar namun dia menganggap bahwa yang dia lakukan, maar hij denkt wat ik doe stelt niks voor. Ya. Berikutnya, penalaran emosional membuat keputusan berdasarkan perasaan bukan berdasarkan realita objektif. Saya merasa tidak mampu, karena itu saya pasti orang yang tidak berharga. Penalaran itu apa tuh? Dus emotionele... Denken. Penalaran denken. Emotioneel denken, dan maak je een besluit wat eigenlijk gebaseerd is op jouw gevoel en niet over objectieve realiteit. Ja. Dus je denkt, ik kan het niet, want ik denk dat iemand anders het beter kan en je waardeert jezelf niet. Nah, nomor 8 nih, pernyataan harus. En dan punt 8, het woord moeten. Padahal je moet niet, kalau kata orang Belanda. Ja, je moet niet. Saya harus jadi WL. Je moet iemand die denkt, ik moet de worship leader worden. Padahal suaranya nggak bagus, ya jangan jadi WL kalau begitu. Terwijl zijn stem niet mooi is, dan moet je geen worship leader worden. Saya harus bisa jadi diaken. Nah, Ik moet diaken worden. saya harus bisa jadi penatua. Of ik moet de oudste kunnen worden. Ya, saya harus menikah. Of ik moet trouwen. Padahal menikah adalah pilihan. Terwijl trouwen is een keuze. Karena kalau menikah harus, kalau Anda bercerai, Anda salahkan Tuhan. Padahal Tuhan bilang apa? Bertanggung jawablah atas pilihanmu. Ja, als je getrouwd Ja, bent kan? en je gaat vervolgens scheiden Ah, dat is en ook een toko. je wordt boos op de Heer, zegt de Heer, ja, maar je moet wel verantwoording nemen over waar je het over besloten hebt. om te Ada satu trouwen. toko di Indonesia. Toko apa toko? Ada satu orang di Oh, Indonesia. toko. Ja, een persoon. Ja, toko. Er is een persoon in Indonesië. Ini saya nggak mau pakai mic karena kalau dimasukin itu pasti semua orang tahu. Saya juga bilang pasti orang-orang di sini tahu. Dia cerai dan dia memakai ayat firman Tuhan untuk membela dirinya dan dia kesaksian di gereja. Dus er is een persoon, iedereen kent hem waarschijnlijk wel, die is getrouwd. Die is getrouwd, gescheiden en is weer gaan trouwen. En hij heeft zelfs ook om zichzelf te verdedigen Gods woord gebruikt. Ya, jadi sebenarnya tidak perlu itu harus. Dus met andere woorden, het is niet nodig dat moeten. Nah, ada satu lagi nih, saya nggak tulis ini sengaja. Saya harus jadi gembala. Ik moet de herder worden. Hoeft Sudah ook ada niet. gembala, mau jadi gembala kedua ngapain? Dus er is al een herder, dan hoef je geen tweede herder te worden. Saya beberapa hari yang lalu itu teleponan ya dengan beberapa hamba Tuhan ya. Saya tuh bilang, di Belanda ini udah terlalu banyak gereja loh. En ik heb een keer ook een belletje gepleegd met allerlei dienstknechten uit Indonesië. En ik heb Enggak, gezegd, niet uit Indonesia, uit Nederland. oh uit Nederland, maar Indonesiërs. Iya, Indonesia Ja, ya. met Indonesische dienstknechten hier in Nederland. En we hebben gezegd, in Nederland zijn er eigenlijk al veel kerken. Sudah terlalu banyak. Di Hoofddorp, di tempat saya tinggal dulu itu cuma ada 3 gereja Indonesia. In Hoofddorp vroeger, waar ik gewoond heb, waren er maar 3 kerken. Indonesische kerken. Bahkan ada jemaat yang di sini dulu yang tinggal di Hoofddorp yang Pak Riki sering kasih Bijbel studi kan? Ya. En er was ook zelfs een gemeentelid hier toen die in Hoofddorp woonde. Saudara, sekarang di Hoofddorp itu kalau nggak salah ya, gereja Indonesia itu ada 10. En nu is er in Hoofddorp 10 Indonesische kerken. Itu sudah plus gereja Ambon loh. Plus nog 1 Ambonese kerk. Ya, itu belum gereja Filipin yang dulu cuma 1, sekarang gereja Filipin ada 4. En dan hebben we nu tegenwoordig ook 4 Filipijnse kerken. Toen was er maar 1. Itu baru Protestan loh. En dat zijn de protestantse kerken. Dulu KKI itu cuma 1 di Hoofddorp, Katolik. Vroeger was er maar 1 KKI, dus een katholieke kerk in Hoofddorp. Sekarang 2. Nu zijn er 2 katholieke kerken. Isinya orang Indonesia. En Indonesiërs zitten daar. Gereja Katolik di Hoofddorp yang Belanda isinya juga orang Indonesia. De Nederlandse katholieke kerk, daar zitten ook Indonesiërs. Jadi sudah terlalu banyak. Dus al te veel. Kenapa? Karena merasa harus jadi gembala. Want waarom? Omdat ze voelen, ik moet een herder worden. Saya kalau dikasih pilihan, saya tidak mau jadi gembala, sorry ya. Bukannya apa, harus menjaga semua jemaat. Aduh, hoofdpijn. Jadi Pak Riki kuat-kuat ya Pak Riki. Dus als mij gevraagd wordt, wil je herder zijn of voorganger zijn? Nee, dank u wel, want ik krijg hoofdpijn. Yang satu maunya ini, yang satu maunya ini, yang satu maunya ini. Aduh, pusing deh. De een wil dit, de ander wil dat, en de ander wil zus, en de ander wil zo. Dus hoofdpijn krijg ik ervan. Paling enak jadi apa? Jadi pengkhotbah. Nanti kita masuk sebentar di yang itu ya. Dus het lekkerste is om predikant, spreker te worden. Gembala harus mengerti perasaan saya. Jemaat harus mengerti perasaan saya. Dia harus mengerti perasaan saya. Dus Contohnya. de herder, die moet precies weten hoe ik mij voel. En de gemeente die moet ook precies weten hoe ik voel.
Dus hij moet precies weten hoe ik mij voel. Padahal orang kalau pacaran aja, pacarnya nggak bicara. Gimana dia mau tahu kan? En als je verkering hebt met elkaar, ja, dan heb je het Ah, ook sudah ada met elkaar. ketawa-ketawa nih. Anders kom je erachter dan. Jadi, bagaimana pasangan Anda mau tahu kalau Anda nggak pernah ngomong? Dus hoe weet uw partner als u nooit iets zegt over uw gevoelens? Jadi kali ini saya harus membela laki-laki. Ingat, laki-laki bukan Tuhan Yesus yang bisa baca pikiran perempuan-perempuan. Dus Ja? de Heer Jezus of de mannen kunnen gedachten lezen van de vrouwen. Tapi laki-laki, yang di sini saya harus bela perempuan. Kalau perempuan sudah kode tidak apa-apa, itu berarti ada apa-apa. Precies, hebat. Iya. Maar als de vrouw dan zegt, nee hoor, er is niks aan de hand, er is juist aan de hand. Kalau suami tanya malam ini makan apa, istri bilang terserah, itu berarti tidak terserah. Dus als de man vraagt, wat wil je eten vanavond, en de vrouw zegt, maakt niks uit, dan heb je ook wel niet toe. Tapi ini berapa? Kalau suami mulai bilang fatke, istri bilang enggak. Oh ya, kalau kita sih jujur. Puji Tuhan kalau jujur. Kalau dia tanya mau pakai enggak mau pakai yang lain. Nah, jadi gitu. Jadi Terjemahin dulu. Ja. Dus als een man zegt, ja, we zullen van kei eten, maar de vrouw zegt, nee, wil ik niet. Nah, berarti jangan ganti yang lain. Dus ga dan ook niet iets anders doen. Jangan ganti tema yang lain. Jangan habis dari fatke. Bagaimana kalau McDonald? Istri jawab, enggak mau. Tetap jawabannya akan terserah. En als de man dan zegt, oké, geen van kei, dan maar McDonald's. Nee, zegt de vrouw, maakt niks uit wat. Di situ laki-laki buatlah keputusan. Dus daar, mannen, moeten jullie besluit nemen. Tapi jangan buat keputusan habis itu marah-marah ke istri. Gak begitu juga konsepnya. Maar word dan ook niet boos op je vrouw als je eenmaal besluit hebt. Ingat ya, kasihilah istrimu. Kalau dibilang di pernikahan, kasihlah istrimu seperti Tuhan mengasihi gereja. Amen. Er staat ook, hou van je vrouw zoals de Heer van zijn kerk houdt. Sabar suami-suami, istri-istri juga. Kalau suami udah mulai mukanya rada-rada begitu ya, mengertilah. Jangan malah di doordramen gitu loh. Maar de vrouwen, je moet ook kijken naar de gezichten van de mannen, dus niet doordrammen. Tenang saudara, saya membela laki-laki dan saya membela perempuan yang ini sudah menikah. Tenang aja. Dus ik verdedig zowel de mannen als de vrouwen. Ya, berikutnya. En dan vervolgens, Labeling, memberi cap dan salah memberi cap merupakan bentuk ekstrim dari overgeneralisasi. dus labelen, dus dat je eigenlijk een stempel geeft. Dat eigenlijk extreem is en overgeneraliseerd is. Saya adalah pemberontak, gembala adalah orang egois, koordinator pilih kasih, jemaat itu sombong. Zoals bijvoorbeeld zeggen, een stempel zeggen van ja, ik ben nou eenmaal rebels. En mijn herder is iemand die egoïstisch is. En de coördinator is iemand die voorliefdes heeft. En de gemeente is hoogmoedig. Nah, saudara saya di sini netral ya, saya semua saya tulis kan. Tadinya saya cuma tulis dua, saya adalah pemberontak, gembala adalah orang egois. Tapi saya pikir, aduh ini kasihan gembala, jadi saya tulis semuanya. Ik heb alles opgeschreven hier. Eigenlijk was het, ik ben rebels. En de voorganger is egoïstisch. En daarna heb ik gelijk, maar ook coördinator is iemand die voorliefdes heeft. Saudara-saudara, Gemeente is walaupun hoogmoedig. terkadang memang dalam hidup ini kita tahu karakter orang seperti itu, En broeders en zusters, in dit leven ook al weten wij dat het karakter van die persoon nou eenmaal zo is. tapi dalam buku hukum pidana Indonesia atau Staatrecht van Nederlandse wetboek ada namanya tertulis praduga, asas praduga tak bersalah. Maar in het boek van staatsrecht, strafrecht, staat erop dat, siapa yang nggak salah? Ada berpikir untuk orang itu tidak salah. Oh, staat er ook op dat de gedachte van dat die persoon niet verkeerd is. Ya, jadi jangan kita terlalu melabel seseorang. Dus je moet de persoon daarom niet te sterk labelen. Kalau kita sudah satu roh, justru kita harus mendoakan. Walaupun terkadang mendoakan itu sebenarnya tidak berguna ya, karena tidak ada perubahan. En daarom, als zoiets gebeurt, ga voor die persoon bidden. Tapi firman Tuhan bilang apa? Tetaplah berdoa. Maar wat zegt Gods woord? Maar je moet toch door blijven bidden. Paulus bilang apa? Tetaplah berdoa. Want Paulus heeft gezegd, blijf bidden. Saudara-saudara, jangan pikir Paulus itu tidak kontroversial. En denk niet dat Paulus controversieel is. Waktu Paulus di penjara, Lukas datang.
Want toen Paulus in de gevangenis was en Lucas kwam eraan, Menurut saudara, Lukas tidak mengeluh ke Paulus melihat jemaat yang di Roma yang disiksa. dacht u dat Paulus niet geklaagd had tegen Paulus, omdat de gemeente in Rome zo slecht aan toe was? Pasti Lukas mengeluh. Zeker heeft Lucas geklaagd. Lukas itu dokter. En Lucas is een dokter. Orang kalau dokter, dia lebih detail. En de dokter is meer gedetailleerd. Pasti Lukas bilang kok. En ik denk zeker Lucas heeft iets over verteld. Dan saya percaya kok dalam beberapa tulisan sejarah Lukas itu meragukan Tuhan, apakah Tuhan akan datang kembali. En ik denk ook dat vanuit de geschiedschrijving Lucas ook getwijfeld heeft of de Heer weer zou komen. Tapi apa komentarnya Paulus? Maar wat zei Paulus? Tetap lakukan yang terbaik, kata Paulus. Paulus heeft gezegd door blijven gaan met het beste te doen. Bahkan Paulus bilang apa? Bersukacitalah senantiasa dan tetaplah berdoa. En Paulus heeft ook gezegd, te alle tijden verblijd u en apa saja? Tetaplah berdoa. En blijf bidden. Ya. Saudara-saudara, kita itu seperti berada di gurun pasir. En broeders en zusters, wij bevinden ons alsof wij in een woestijn zijn. Gurun pasir itu tidak akan berubah. En woestijn verandert nooit. Tapi mindset kita yang harus berubah. Maar onze mindset moet veranderen. Cara pandang kita yang berubah. Ons zeg maar view van kijken moet veranderen. Susah atau gampang? Susah. Is het makkelijk of moeilijk? Is moeilijk. Tapi kita harus berusaha. Maar wij moeten ons best doen. Supaya pikiran kita itu menjadi pikiran yang benar. Zodat ons gedachten juiste gedachten worden. Nah, yang terakhir, yang ke-10, personalisasi. En het 10e punt is personalisatie. Memandang diri sendiri sebagai penyebab dari suatu peristiwa eksternal yang negatif, padahal kenyataannya tidak. Dus dat je jezelf eigenlijk beschouwt dat het jouw schuld is. Dat er iets gebeurd is van extern wat negatief is, terwijl het helemaal de feit niet zo is. Nah, sayalah yang menyebabkan gereja ini pecah. Kalau saya tidak melakukan itu, gereja ini pasti tidak pecah. Dus jij zegt van jezelf, ik was de veroorzaker dat deze kerk uit elkaar is. Als ik dat niet had gedaan, had deze kerk niet uit elkaar gegaan. Sayalah yang menyebabkan perkelahian yang terjadi di gereja. Kalau saya tidak mengatakan hal-hal tidak berguna, maka pasti tidak akan terjadi perkelahian. Dus ik was degene, de veroorzaker geweest dat er scheiding is in de kerk. Want als ik geen dingen had gezegd, of als ik die dingen niet had gezegd, wat niet nuttig waren, dan was de kerk niet uit elkaar gegaan. Nah, 10 hal ini itu pikiran yang salah. Dus deze 10 gedachten, dat zijn verkeerde gedachten. Untuk menghalau pikiran yang salah ini, jangan iblis yang ditengking. En als u deze gedachten heeft, dan moet u de duivel niet verdrijven. Pikiran kita yang harus berubah. Maar onze gedachten moet veranderen. Mindset kita yang harus berubah. Onze mindset moet veranderen. Karena hari-hari ini juga iblis juga malas kali lihat kita. Afgelopen deze dagen, de duivel is denk ik ook al moe naar ons te kijken. Of geen zin om naar ons te kijken. Iyalah, terkadang iblis lihat kita tuh iblis bilang, ih gila, dia lebih iblis daripada gue. Soms denkt de duivel misschien, goh, er is nog een duivels dan ik zelf ben. Saudara, kita fair aja lah. Saya tuh kalau sharing di Indonesia, saya bilang kita fair aja. Hari Sabtu, kalian kemana? Pada party toh? Dus ik zei, als ik in Indonesië ben, heb ik ook gezegd, joh, wees maar eerlijk en open. Op de zaterdag, waar ben je? Op de party. Tapi apa? Hari Minggu melayani Tuhan. Maar op de zondag dien je de Heer. Jadi jangan iblis yang disalahkan. Dus geef de duivel niet de schuld. Iblis juga ngeliat kita kayak waduh. Misschien denkt de duivel wel als hij naar ons kijkt, jongen. Makanya saudara lihat deh, hari-hari ini sedikit kan orang yang kesurupan. Dus kijk maar, deze dagen zijn heel weinig mensen die bezeten zijn door de duivel. Ada orang kesurupan. Zijn er tegenwoordig mensen die bezeten zijn door de duivel? Sedikit. Heel weinig. Bahkan ya, kalau di sekolah psikologi itu, kita tuh kadang-kala kita ngeliat, oh ini dia tidak kesurupan ini. Dia cuma mau dipegang-pegang aja. En als wij op de psychologische school zo'n persoon krijgen, dan denken wij niet van, ja, nee, die is bezeten. Nee, die wil gewoon eigenlijk vastgehouden worden. Kenapa sedikit orang yang kesurupan? Karena setan tuh takut sama kita. Want waarom? Omdat de duivel is bang voor ons. Daarom wil hij ons niet bezeten. Terkadang ya, ini mohon maaf aja, ini pun terjadi pada saya. Mulut kita ini terkadang lebih, saya mau bilang lebih setan, tapi memang kenyataannya seperti itu. En excuses als ik het zeg, onze mond is soms erger dan die van Satan. Maar... Nah,
Jadi hal-hal ini membuat kita tidak bisa saling memperhatikan atau care dengan saudara kita. Dus deze dingen die voorkomen eigenlijk dat we elkaar niet kunnen omzien naar anderen en niet voor anderen kunnen zorgen. Lewat pemikiran-pemikiran seperti ini. Dus door deze soort gedachten. Nah, oleh karena itu, kalau pikiran kita tahu bahwa saudara kita punya pemikiran seperti ini, En als wij weten dat onze broeders en zusters dit soort gedachten heeft, dan kita pun punya pemikiran seperti ini, en wij zelf hebben zulke gedachten, jaga diri. dus controleer uzelf. Sebelum ibadah, kalau bisa jangan kebanyakan bicara. Akhirnya ada yang emosi, pecahlah di situ. Dus voordat de dienst begint, niet te veel praten, want dadelijk komen de emoties op en dan krijg je verspreiding. Gitu loh. Jadi kita harus rem-rem. Dus wij moeten zelf controle hebben op de rem drukken. Ya. Bukan cuma rem pada saat sebelum ibadah, tapi rem dimakan juga harus kita rem-rem, jangan kebanyakan. Dus ook remmen met wat eten betreft. Dus niet alleen maar tijdens de dienst. Gitu loh. Jadi pemikiran-pemikiran yang ada ini pasti datang pada kita, yang tadi disebutkan. Dus de punten die ik net genoemd heb, die komen zeker op in onze gedachten. Jadi kita harus saling memperhatikan satu dengan yang lainnya. Dus wij moeten echt aandacht geven aan de een en de ander. Nah, poin yang ketiga, Derde punt, ayat 28. vers 28. Kenali panggilanmu dalam jemaat. En God heeft sommigen aangesteld in de gemeente. Dus u moet uw roeping kennen als gemeentelid. Nah, saudara-saudara mengetahui panggilan saudara enggak? En weet u wat uw roeping is? Saya mau tanya, diaken-diaken tahu nggak panggilannya apa? De diakenen, weten jullie wat jullie roeping is? Jangan somar jadi diaken nggak tahu panggilannya apa ya. Sorry kalau ini saya harus keras. En ik moet dan, heel streng doen. Als jij niet weet wat de roeping inhoudt, moet je geen zomaar diaken worden. Yang di musik, yang di singer, tahu nggak panggilannya apa? En in de muziekteam, als zanger, weten jullie eigenlijk wat jullie roeping is. Sebenarnya saudara, kalau di Indonesia, orang kalau mau masuk dunia pelayanan itu ada tes. Sebenarnya itu namanya tes rekrut pelayanan. Jadi kita bisa tahu panggilan orang itu apa, karunianya itu apa, itu sebenarnya ada. In Indonesië, broeders en zusters, voordat je de bediening ingaat, word je eigenlijk eerst getest. Een soort recruit wordt er dan gehouden en getest waar je roeping Jadi is. kita bisa mengetahui apa sih karunia kita atau apa sih panggilan kita di gereja. Dus dan kom je erachter, wat is nou mijn roeping in de kerk en wat voor gaves of talenten heb ik. Tapi seharusnya kita dalam hati kita pasti tahu kelemahan dan kelebihan kita. Maar in ons hart moeten we van onszelf weten wat zijn mijn pluspunten en wat zijn mijn zwakheden. Di kitab Efesus itu ada dibahas 5 panggilan atau 5 jawatan dalam gereja. In Efesiërs worden dan 5 soorten roepingen of 5 soorten functies Nah, ini ada gegeven. 5 dan ada 9. Sekarang jam 3, bisa lah ya. Jam 5 kita baru makan, toh enggak apa-apa, toh sekali-sekali. Ya. Jadi 5 jawatan dalam jemaat. Yang pertama rasul. Dus er zijn 5 soorten functies binnen de gemeente. Dat is Rasul is profeet, hè? Nee, profeet is nabi. Nabi, apostel. Ja, apostel. Nah, kalau di sekolah teologi itu kita belajar dari tangan. Ini yang pertama rasul. Dus op de Bijbelschool gebruiken we onze hand. Dit is de profeet. Rasul, Profeet. Apostel, sorry. ini nabi. En dit is de profeet. Kenapa? Karena dia suka menunjuk. Want waarom? Die houdt van wijzen. Nabi itu suka menunjuk kan? Ada di perjanjian lama nabi besar dan nabi kecil kan, dia suka menunjuk, menyatakan kesalahan orang lain itu nabi. Want een profeet, waarom deze vinger? Omdat hij houdt van wijzen. Want in de Bijbel heb je ook grote en kleine profeten die altijd wijzen. Yang ketiga penginjil. Derde is evangelist. Yang keempat itu gembala. Vierde is de herder. Yang kelima itu guru. En de vijfde is de leraar. Kalau saudara lihat, saudara tahu nggak saudara apa dari 5 ini aja dulu? En als u naar uzelf kijkt, weet u wat u bent van deze 5? Kira-kira saudara tahu nggak? Weet u ongeveer wat u bent van deze 5? Coba direnung-renungkan. Nanti ini renungkan pulang, mungkin saudara sebelum tidur bisa merenungkan aku apa ya, mulai tanya-tanya. Dus voordat u gaat slapen, even hierover denken en vragen wat ben ik, wat van deze 5 ben ik. Saya waktu dari remaja saya udah melakukan tes ini. Tes 5 jawatan. Toen ik in mijn tienerjaren zat, heb ik deze test al gedaan. Saya itu waktu umur 14 saya keluarnya rasul. Toen ik 14 jaar was, was het resultaat
Ik ben Apostel. Terus di persekutuan Kristen dulu, persekutuan mahasiswa Kristen kita pernah tes, saya keluarnya juga rasul. En toen ik een student was, heb ik ook mij getest. Was ik ook weer apostel. Kalau betul-betul itu akan terulang. Di sekolah teologi saya keluarnya rasul. En op de theologische school was ik ook als een apostel uit de test gekomen. Saya di gereja pelayanan di Indonesia keluarnya rasul. En in Indonesië, waar ik dien, ook apostel als testuitslag. Nah, biasanya orang kalau tesnya dilakukan dengan benar dan itu akan terus-menerus. Sama. En normaal gesproken, als je die testen goed uitvoert, kom je iedere keer weer op hetzelfde uit. Nah, ada orang itu dari dia kecil sampai dia dewasa, sampai dia besar, sampai dia sudah kuliah, keluarnya gembala. En er zijn ook mensen bij wie van jongs af aan al die test gedaan wordt en dat resultaat is dan bijvoorbeeld herder, Tapi dia menolak. maar die wijst het af Dia coba-coba jadi penginjil. en die probeert dan om evangelist te worden, Ujung-ujungnya jadi gembala, gerejanya besar di Jakarta. maar uiteindelijk wordt hij toch herder, want de kerk is groot in Jakarta. Jadi jangan menolak 5 jawatan kita. Setiap kita punya pasti panggilan dan setiap kita punya pasti mengerti apa jawatan kita. Dus wijs die niet af, want ieder van ons weet zeker weten wat zijn of haar roeping is of van deze 5. Nah, jadi kita harus tahu Dus wij moeten weten. jawatan kita di gereja itu apa. Dus wat is onze functie of onze roeping in onze kerk? Nah, berikutnya juga dikatakan bahwa panggilannya ada diberikan karunia. En vervolgens, als jij een roeping hebt, dan heb je ook de gave daarvoor. Nah, ada karunia itu macam-macam karunia itu itu bisa dibaca di 1 Korintus pasal 12 ayat sebelumnya. Yang pertama berkata-kata dengan hikmat. Dus uit 1 Korintiërs 12 kunt u dat lezen. Dus een soort gave is de gave van woorden. Nah, ada orang itu kalau berkata-kata dengan hikmat, teduh sekali yang dia katakan. Nah, itu berarti dia berkata-kata dengan Dus hikmat. er zijn mensen die als ze spreken, dan klinkt het zo mooi, rustgevend. Dus dat Ja, is iemand, rustgeven, ja, betul. de woorden zijn zo rustgevend, dat zijn dus mensen met de gave van woorden. Ada orang yang punya karunia berkata-kata dengan pengetahuan. En er zijn ook mensen die kunnen spreken, maar dan met kennis. Nah, di gereja ini kalau ada yang paling pintar-pintar diplomasi, bisa masuk di semua orang, bisa pintar bicara, nah, karunianya pengetahuan. Dus als hier mensen zijn die eigenlijk met iedereen goed kan omgaan, kan spreken, een soort diplomaat is, dan heb je die tweede gave, de gave van woorden met kennis. Ada orang yang punya karunia iman. Er is ook iemand met de gave van geloof. Biar dia dalam rekeningnya cuma 5 euro, tapi dia merasa 1 minggu dia bisa hidup. Itu karunia iman. Amen. Ondanks dat iemand misschien maar 5 euro heeft, maar die denkt, ik kan toch leven van die 5 euro binnen deze week. Dat is geloof. Saudara, ada satu pendeta di Indonesia, gerejanya juga di Jakarta. Dia itu dari gereja itu berdiri, pasti saudara tahu kok, saya nggak usah sebut nama. Dari gereja itu berdiri, dia tidak pernah mewajibkan jemaat memberikan persembahan. En er is ook in Indonesië een herder, die kent u denk ik wel, is een bekende kerk. Maar die heeft nooit gevraagd aan zijn gemeenteleden om te offeren, om offers te geven. Dia beriman bahwa sampai kapanpun gereja ini akan tercukupi. Want hij heeft een sterk geloof en die had gezegd, tot wanneer dan ook, deze kerk zal voorzien worden. Dan gereja ini sudah 25 tahun ya Inggar ya? Atau berapa tahun? 34. Berapa? 34. Berapa Inggar? 26. Oh, Kebetulan gereja Indonesia. ini adalah di Indonesia dan saya dan Inggar di situ ya pelayanan, sempat pelayanan. Jadi itu 26 ya. 26 tahun dan gereja itu tidak pernah memberi jemaat tidak pernah diwajibkan untuk memberikan persembahan. En Ingar en Ian zijn in die kerk geweest, die bestaat nu 26 jaar. En in die kerk is nooit verplicht gesteld door de herder om een offer te geven. Tapi gereja itu diberkati. Maar die kerk is gezegend. Tapi gembalanya memberikan teladan. Hal pertama yang gembalanya lakukan ketika datang ke gereja adalah memberikan persembahan. En de herder die geeft het voorbeeld, het toonbeeld. Het allereerste wat hij doet als hij in de kerk is offer geven. Sehingga jemaatnya juga ikut memberikan persembahan. Zodat ook de gemeenteleden nadoen, ook een offer Nah, geven. itu karunia iman. En dat is dus de gave van geloof. Karunia untuk menyembuhkan. En dan heb je de gave om te kunnen genezen. Nah, ini sekarang jarang ya, walaupun masih ada, tapi zaman dulu banyak ya, sekarang sudah jarang. Tapi tetap masih ada karunia menyembuhkan.
En tegenwoordig is er weinig deze gave, vroeger veel meer, maar die bestaat nog steeds. Karunia untuk mengadakan mujizat. En de gave om een wonder te kunnen laten gebeuren. Ada satu hamba Tuhan, dia itu biasa aja. Sebenarnya dia itu karunianya bukan gembala, tapi dia gembala. Tapi karunia dia itu pendoa sebenarnya. Jadi dia itu lebih berdoa untuk orang. Karunia itu iman sebenarnya. En er is ook een dienstknecht van God, die is weliswaar voorganger of herder. Maar zijn gave ligt eigenlijk niet in de herderschap, maar eigenlijk meer in bidden. Dus hij heeft eigenlijk meer Iman. ja, de gave van geloof. Tapi setiap orang yang minta didoakan untuk punya anak, pasti punya anak. En iedere keer als hij bidt voor een stel dat een kind wil, dan krijgt dat stel ook een kind. Bahkan ada satu pasangan saya tahu sudah menikah 15 tahun, tidak punya anak, begitu punya anak, kembar anaknya. En ik ken zelfs ook een stel dat 15 jaar kinderloos was. En toen er gebeden werd voor kinderen, kregen ze zelfs een tweeling. Nah, itu karunia untuk mengadakan mujizat. En dat is dus de gave om een wonder te laten gebeuren. Karunia bernubuat. En dan hebben we ook nog de gave om te kunnen profeteren. Nah, ini sampai sekarang masih banyak ya. En dit is heel veel tot nu toe nog. Walaupun tetap penubuatan itu harus kita uji. En voor elke profetie moet je testen, toetsen. Saya itu punya kebiasaan selalu melupakan nubuat. En ik heb helaas de gewoonte om te vergeten altijd wat profetie is. Jadi kalau saya dinubuatkan oleh pendeta itu saya sering lupa. Dus als er iets over mij geprofeteerd is, ja, vergeet ik het iedere keer. Tapi ketika terjadi, saya mulai ingat, oh iya ya dulu pendeta ini sempat bernubuat seperti ini ya. Maar als het eenmaal gebeurd is, dan denk ik, oh ja, vroeger was er een profetie geweest hier over mij. Nah, yang berikutnya, karunia membedakan roh. De volgende is de gave om te kunnen onderscheiden van geest. Ya, itu orang pendeta-pendeta atau pendoa atau siapapun yang bisa usir-usir setan itu, nah karunia membedakan roh. Dus dienstknechten van God die geesten en satans kunnen verdrijven, die hebben deze gave. Karena pendeta bisa tahu kalau punya karunia membedakan roh ini beneran kesurupan atau enggak, beneran dimasukin atau enggak. Want die dienstknecht van God die kan het onderscheid zien. Dit is echt bezeten door de duivel of het zit aan iets anders. Atau bahkan hamba Tuhan itu bisa tahu ini rohnya apa. En die dienstknecht van God die kan ook zien, hey, welke geest is dit? Nah, tapi konselor pun bisa punya karunia membedakan roh. Counselor? Ja. Ja, dus zelfs een adviseur Ja. kan ook zien of onderscheid maken tussen verschillende geesten. Jadi ketika orang cerita, dia bisa tahu ini masalahnya betul ada atau dibuat-buat. Dus als iemand hem aan het vertellen is, dan kan hij zien van dit is een verzonnen verhaal of dit is echt. Ya. Atau karunia membedakan roh ini ada salah satu juga, tapi ini baru-baru belakangan ini saya dan beberapa orang di kampus itu merasa bahwa ini masuk dalam karunia membedakan roh. Ketika ada orang yang sudah mau meninggal, En een andere vorm van geesten kunnen onderscheiden is wat wij op de campus nu ook meemaken voordat iemand komt te overlijden. biasanya orang yang mempunyai karunia membedakan roh ini tahu, oh ini nggak lama atau gimana gitu. Iemand die deze gave heeft, die de gave heeft om geesten te kunnen onderscheiden, die ziet deze persoon gaat nog lang leven of niet meer. Atau ini orang kenapa nih nggak meninggal, masih ada pegangan kah? Biasanya karunia membedakan roh masuk ke situ. Of tegenovergestelde, deze persoon had al lang moeten overlijden, maar kwam maar niet te overlijden, heeft zeker nog iets. Nah, yang berikutnya karunia berbahasa roh, saya pikir semuanya sudah tahu ya. En de volgende kent iedereen wel deze gave, de gave van de tongentaal. Dan karunia menafsirkan bahasa roh. En de gave om te kunnen uitleggen wat de tongentaal is. Saya punya teman, dia tidak bisa berbahasa roh, tapi dia punya karunia menafsirkan bahasa roh. Ik heb een vriend die spreekt niet de tongentaal, maar die kan de tongentaal wel uitleggen. Dan itu betul ya, bukan yang di TikTok beredar yang sembarang-sembarang asal-asal itu ya. Ini benar bisa menafsirkan bahasa roh. En hij kan het echt, dit is niet zomaar wat uit die TikTok filmpjes te zien is, maar hij heeft echt die gave. Nah, saudara-saudara, hari ini karunia saudara apa? Dus broeders en zusters, u moet weten welke gave heeft u. Ya, jadi kita harus tahu nih karunia kita yang mana. Dus u moet weten welke gave heb ik of heeft u. Bisa saja saudara punya 2 atau 3 karunia. U kunt 1 of 2 of 3 gaves hebben. Sangat bisa. Kan. Dalam pelayanan itu sangat dibutuhkan. En in de bediening is dat echt nodig ook. Karena saya sendiri pun punya 2. Want ik zelf heb er 2.
Ya, jadi saudara-saudara mulai harus mengenali. Dus u moet het kennen, kennen. Nah, karunia ini gunanya apa? Untuk saling membangun satu dengan yang lainnya. En waarvoor is deze gave of deze gaven? Dat is om elkaar op te bouwen. Bukan saling menjatuhkan. En niet om elkaar neer te laten vallen. Justru dengan karunia yang ada ini kita bisa saling mendukung. En juist door deze gave kunnen we elkaar steunen. Nah, saudara-saudara, sebelum kita mengenal orang lain, kita harus mengenal diri kita sendiri dulu. En broeders en zusters, voordat u anderen gaat leren kennen, moet u uzelf eerst goed leren kennen. Jadi, kenali diri kita, kenali apa jawatan kita di gereja, lalu kenali apa karunia kita. Dus ken uzelf eerst heel goed en weet van uzelf tot welke vijf u behoort en welke gaven u heeft. Dan setelah itu kita hidup dalam satu roh. En vervolgens kunnen we in één geest leven. Dan kita saling memperhatikan satu dengan yang lainnya atau saling care satu dengan yang lainnya. En dan kunnen we een en ander aandacht geven en voor een en ander zorg dragen. Kita tidak saling menjatuhkan. En dat we niet elkaar laten vallen. Maka kita hidup En dan zullen wij juist leven. di dalam satu tubuh Kristus. Juist leven in het lichaam van Christus. Karena ingat, kalau mata tidak ada, tidak bisa kita melihat, kurang lengkap kan? Dus let op, als wij geen oog hebben, dan kunnen we niet zien, dan is het niet compleet. Jangan jadi tubuh Kristus itu, kalau saya nggak tahu ya, kalau di sini di Makassar itu ada namanya, dibilangnya orang buta pimpin orang tuli. Oh ja. Ya, jadi jangan sampai kita sebagai tubuh Kristus itu kayak gitu. Dus laten we niet zo zijn dat een blinde een dove gaat leiden. Nah, ini baru tubuh Kristus, GKK dulu sebagai gereja, belum tubuh Kristus yang lain. Dus ik spreek over GKK als lichaam van Christus, nog ineens over de andere soorten lichamen van Christus. Ya, saudara, kalau kita bahas yang lain, wah, tubuh Kristus dengan gereja lain sampai jam 10 malam kita di sini. Want als ik het daarover moet hebben, dan zitten we hier om 10 uur 's avonds nog. Amin. Amen. Saya undang pemain musik dan singer. Jadi saya harap melalui khotbah ini Dus ik hoop door deze preek kita mulai banyak yang tersadar dat wij heel veel van bewust raken. dan harusnya banyak juga yang tersinggung. En ook heel veel mensen moeten beledigd worden. Karena salah satu indikator keberhasilan saya berkhotbah harus ada yang tersinggung. Want een indicator dat mijn preek goed is geweest, is dat iemand is beledigd geraakt. Kalau tidak ada yang tersinggung, wah saya kurang berhasil. Als niemand zich beledigd voelt, ja, dan ben ik niet succesvol geweest. Karena firman ini juga menegur saya. Want dit woord is ook voor mij een vermaning. Saya pun belajar Ik leer zelf ook bahwa saya pun ternyata masih terkadang punya pemikiran-pemikiran yang tadi. want ook ik heb af en toe nog een van die soort gedachtes. Ya, jadi melalui apa yang kita bicarakan hari ini, Dus door wat wij hebben besproken vandaag, saya yakin kita semua bisa mulai berpikir apa jawatan kita, apa panggilan kita, apa karunia kita. hoop ik dat u gaat nadenken bij uzelf. Ja, welke functie bekleed ik in de kerk? Welke gaves heb ik? Welke roeping heb ik? Supaya apa? Supaya kita mulai sadar, kita mulai menjalani panggilan kita. Zodat we ons van bewust raken en uiteindelijk ook onze roeping kunnen uitvoeren. Supaya tahun depan tidak perlu ditanya, sudah bertumbuh nggak perlu, bisa terlihat dari buah kita. Zodat volgend jaar niet meer gevraagd wordt van, hey, ben jij gegroeid? Nee, je kan het zelf zien uit de vrucht. Hidup kita itu harus berjalan ke depan, harus berubah setiap hari. Want ons leven moet constant maar elke dag weer lopen, doorgaan. Berubah dan berbuah. En je moet ook veranderen en vrucht dragen. Ya, tadi saya request di SSD Center, tiba-tiba saya boleh nggak nyanyi lagu Ujilah Aku Tuhan? Mari saya undang kita semua bangkit berdiri. Laten we gaan opstaan. Jadi saudara-saudara, hari ini Dus broeders en zusters, vandaag biar kita terus semakin hari mogen wij met de dag mengenal diri kita dan saudara kita. onszelf kennen en onze broeders en zusters kennen. Mulai care dengan saudara kita. En begin te zorgen, omzien naar de ander. Bukan hanya care dengan saudara kita, tapi kita juga mulai diaken bicara dengan gembala,
En niet alleen maar beginnen om te zien naar onze gemeenteleden, maar ook dat de diakenen beginnen te praten met onze voorganger. Diaken bicara sama jemaat. En de voorganger spreekt met de gemeenteleden. Tidak terbatas pada diaken, koordinator juga mulai bicara dengan gembala. En dat de coördinatoren ook gaan spreken met de voorganger. Di Belanda, di Indonesia itu susah ya, heart to heart. Tapi saya pikir kalau di Belanda itu gampang ya, bicara heart to heart. In Indonesië is het moeilijk om van hart tot hart te spreken, maar ik denk in Nederland is het makkelijker. Di Tweede Kamer, habis mereka berdebat, mereka bisa kok ngopi bareng. Ja, in de Tweede Kamer, nadat gedebatteerd is, kunnen ze gewoon gezellig koffie drinken. Kerja-kerja di Tweede Kamer tahu kok. De mensen die bij de Tweede Kamer werken, die weten dat. Walaupun itu menurunkan gengsi kita. Ondanks dat onze trots even neergehaald wordt. Tapi kalau di politik bisa, tubuh Kristus juga bisa. Als het in de politiek kan, moet het ook in de kerk kunnen. Makanya apa? Ujilah aku Tuhan. Dus daarom, toets mij Heer. Supaya apa? Supaya kita bisa melakukan ini. Waarvoor? Zodat we dit kunnen doen. Mari katakan, ujilah aku Tuhan. Ujilah aku Tuhan. Padamu Tuhan, aku rindu hadiratmu Tuhan, aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiranmu. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di tahta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di tahta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Katakan sekali lagi, ujilah aku Tuhan. Aku Tuhan, Cobalah aku. cobalah aku Tuhan, selidiki batinku dan hatiku, mataku tertuju padamu. Aku cinta. Aku cinta padamu Tuhan, Aku rindu. aku rindu hadiratmu Tuhan. Biar kita ingin selalu dekat pada Aku ingin selalu dekat padamu, Oh, menikmati. menikmati kehadiranmu. Nyanyi Hosana. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di tahta. Aku muliakan
kita. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Bawa sembahmu ke dalam Tuhan. Oh haleluya. Kina mata kaya namanya namamu. Kina mata kaya namanya. Haleluya, Engkau yang kami tinggikan, Engkau yang kami sembah, tiada yang seperti Engkau Tuhan. Haleluya. Haleluya. Terima kasih, Engkau yang kami tinggikan. Haleluya. Hosana bagi Rajaku yang duduk di tahta. Aku muliakan dan ku agungkan. Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosana. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Terima kasih untuk firman-Mu yang sudah ditabur di hari ini Bapak. Dank u wel voor uw woord dat al gezaaid is vandaag. Kami percaya Tuhan untuk setiap firman yang ditabur Tuhan En wij geloven, Heer, voor elk woord dat gezaaid is, akan berbuah dan bertumbuh dalam kehidupan kami. zal in ons leven groeien en bloeien, Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami percaya Engkau Allah yang luar biasa dalam kehidupan Wij kami. geloven, u bent de buitengewone God voor ons leven. Saudara-saudara, pada saat kita menaikkan sembah kepada Tuhan, En broeders en zusters, op het moment dat wij voor God een lofzang geven, Tuhan menaruh di hati saya bahwa ada beberapa orang di sini yang butuh penghiburan daripada Tuhan. heeft God in mijn hart geplaatst over bepaalde mensen die de troost van God nodig hebben. Saudara-saudara, ketahuilah bahwa Tuhan adalah Allah yang menghibur kita dalam kehidupan kita. Broeders en zusters, weet dat de Heer is God die troost geeft. Penghiburan itu datang daripada Tuhan dan terus akan menghibur engkau. De troost komt van de Heer en die zal altijd die troost geven. Berharaplah pada Tuhan. Dus ja, hoop alleen maar in de Heer. Jadikan Tuhan sebagai tempat perlindunganmu. En maak van de Heer uw veilige haven. Bagaimana seperti Daud berlindung hanya kepada Tuhan ketika dia dikejar. Zoals David ook bescherming zocht bij de Heer toen hij achtervolgd werd. Tuhan akan memberikan penghiburan kepadamu. En de Heer zal u troost geven. Tuhan juga bilang ada beberapa di sini yang berkata bahwa tidak bisa. De Heer zegt ook, een paar van ons die hebben gezegd, kan niet. Tidak ada jalan keluar. Er is geen uitweg. Percayalah Tuhan adalah jalan keluar bagi engkau. Geloof, de Heer is voor u de uitweg. Biar Tuhan memberikan hati yang lemah lembut. En mogen de Heer u een hart geven van zachtmoedigheid. Agar jalan keluar itu ada. Zodat die uitweg er is. Hari-hari depan mungkin susah. De toekomstige dagen zien er misschien moeilijk uit. Tapi Tuhan ada bersama-sama dengan engkau. Maar de Heer is samen met u.
Terima kasih Bapa untuk hari ini Tuhan. Dank u wel, Vader, voor deze dag, Heer. Tuhan, aku mau bawa gereja kasih Kristus kepada Engkau Bapa. Heer, ik wil Gereja Kasih Christus naar u brengen. Biar Engkau memperlengkapi gereja kasih Kristus Tuhan. Wilt u hen voorzien, Heer, in deze Gereja Kasih Christus. Dengan karunia dan perlengkapan-perlengkapan rohanimu Bapa. Door te geven, Heer, de gaves en ook de uitrusting van u, Heer. Mungkin belum sempurna Tuhan, mungkin belum bekerja sebagaimana seharusnya bekerja Bapa. Misschien nog niet zo perfect of zoals het hoort te lopen, Heer. Tapi kami percaya ketika kami berjalan bersama-sama dengan Engkau, Maar wij geloven, wanneer wij samen wandelen met u, Engkau yang memerintah atas gereja ini. dan zult u ook regeren over deze kerk. Jadikan gereja ini Tuhan sebagai tempat perlindungan bagi banyak orang. Heer, maak van deze kerk ook een veilige haven, Heer, voor heel veel mensen. Tuhan, aku juga mau berdoa untuk gembala, untuk diaken yang ada, untuk setiap koordinator yang ada Tuhan. Heer, ik wil graag bidden voor de herder hier en voor de diakenen en voor alle coördinatoren. Tidak lupa juga untuk sekretaris, untuk bendahara dari gereja ini Bapa. En ook voor de secretaris en de penningmeester van deze kerk. Berikan mereka hikmat untuk menjalankan gereja ini Tuhan. Geef het wijsheid, Heer, om deze kerk te runnen. Meskipun susah Bapa, Ondanks dat het moeilijk is, Vader. tapi kami percaya berjalan bersama-sama dengan Engkau, Maar wij geloven samen met u wandelen. semuanya menjadi gampang Tuhan. Dan zal alles makkelijk lopen. Biarlah kami bisa satu hati, satu roh, Mogen wij één van hart zijn en één van geest zijn. saling memperhatikan satu dengan yang lainnya Bapa. En ook elkaar aandacht geven. Sehingga tubuh Kristus itu bergerak sesuai dengan kehendak hatimu. Zodat het lichaam van Christus loopt zoals uw wil is. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kami mengucap syukur untuk hari ini Bapa. Wij zeggen dank voor deze dag, Vader. Biarlah kehendak-Mu yang jadi atas kehidupan En kami. mogen uw wil geschieden over ons leven. Haleluya. Halleluja. Mari yang setiap kita percaya katakan. Laten wij Amen. geloven zeggen amen. Terima kasih Pak. Tuhan memberkati. God zegen. Mari kita beri tepuk tangan untuk melihat. Applaus voor de Heer. Silakan duduk. U mag gaan zitten. Terima kasih Saudara Ian. Terima kasih. Dus Chelsea. bedankt Broeder Ian Atas firman Tuhan yang luar biasa. voor Gods woord dat buitengewoon is. Dan saya percaya tidak ada satu yang kebetulan En ik geloof er is niets toevallig kalau firman Tuhan dibawakan pada hari ini oleh saudara kita. dat vandaag onze broeder dit woord heeft gegeven. Dan saya percaya Tuhan ingin mengingatkan kita sebagai anggota tubuh Kristus di Gereja Kasih Kristus. En de Heer wil ons doen herinneren dat wij lid zijn van het lichaam van Christus hier binnen GKK. Bagaimana kita menjadi anggota tubuh Kristus. Dus hoe kunnen wij lid worden van het lichaam van Christus? Dan maksudnya sebagaimana anggota tubuh Kristus apa yang harus kita lakukan. En als lid van het lichaam van Christus, wat kunnen wij doen? Dan saya percaya ini bukan hanya Tuhan ingatkan, En ik geloof dat het niet alleen maar een herinnering is van tapi de ini Heer, juga menjadi peringatan, maar ook een soort waarschuwing. warning, wake up call buat kita semua. Een waarschuwing voor ons om wakker te worden. Bahkan kalau perlu izinkan saya katakan juga satu teguran. En staat mij ook toe om te zeggen dat het een vermaning is. Karena kalau kita lihat keadaan dunia saat ini, kedatangan Tuhan itu semakin dekat. Want als we kijken naar de wereld, de wederkomst van de Heer is steeds naderbij. Ini saudara Ian baru bicara tentang bagaimana sebagai anggota tubuh Kristus. Dus broeder Ian heeft alleen maar gesproken over hoe het is als lid van het lichaam van Christus. Bagaimana saling perhatikan satu dengan lainnya. Over hoe wij elkaar aandacht kunnen schenken. Tadi dia sempat bilang, ini baru di kita nih, coba untuk gereja lain. Nah ini di kita aja dulu ya. Dus laten we alleen maar kijken in onze kerk en niet hebben over andere kerken. Bisa sampai jam 10 malam. En dan kan het tot 10 uur s'avonds. Tapi saya percaya dari kita aja dulu. Maar ik geloof vanaf bij onszelf is Terima beginnen. kasih sekali lagi Ian. Nogmaals bedankt Ian Firman Tuhan voor Gods woord. dari Tuhan untuk kita. Van God voor ons. Dan buat kita juga yang untuk kita. En ook voor Lakukan. ons om het te doen. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Kita sama-sama bangkit berdiri. Laten we gaan opstaan. Kita mau akhiri akan ibadah ini. En laten we onze dienst eindigen. Kita berdoa. Laten we gaan bidden.
Bapa dalam surga, di dalam nama Yesus, Vader in de hemel, in de naam van onze Heer Jezus. saatnya kami akan mengakhiri ibadah kami ini Tuhan. Nu is de tijd gekomen, Heer, om aan ons einde van deze dienst Terima kasih untuk firman Tuhan yang telah disampaikan oleh hamba-Mu, te zeggen dank u wel voor uw woord, Heer, via uw dienstknecht doorgegeven. mengingatkan kami, bahkan menegur kami, Om ons te herinneren en ons te vermanen. bahkan juga suatu wake up call buat kami Gereja Kasih Kristus En ook voor ons een wake-up call voor Gereja Kasih Christus, yang sudah berdiri 34 tahun ini Tuhan. die al 34 jaar bestaat, Heer. Kelihatannya waktu masih panjang, Het lijkt alsof de tijd nog lang zal zijn. tapi kedatangan-Mu sudah semakin dekat. Maar uw wederkomst is al steeds naderbij. Biarlah kami persiapkan diri kami masing-masing Tuhan, Laten wij onszelf allemaal goed voorbereiden, Heer. bukan hanya sebagai anak-anak-Mu, En niet alleen maar als uw kinderen. bukan sebagai murid-murid, En niet alleen maar als uw discipelen. tapi juga hamba-hamba-Mu Tuhan. Maar ook als uw dienstknechten. Biarlah Tuhan kami mau menerima firman Tuhan. En Heer, mogen wij dit woord ontvangen. Menjadi satu firman yang berkenan di hati kami, En dat het een woord is dat ook in ons hart welgevallig is. juga menjadi satu pilar dalam kehidupan kami En ook dat een pilaar worden in ons leven. untuk hidup berjemaat. Om te leven als gemeentelid. Kalau kami melakukan itu maka pasti menyenangkan hatimu. En als we dat doen, heren, dan zal het uw hart zeker Berkati verblijden. hambamu, saudara Ian. Zegen uw dienstknecht, moeder Ian. Apapun yang dia lakukan, Tuhan kau buat dia selalu berhasil. En heren, wat hij ook doet, heren, maak hem succesvol. Khususnya dalam studinya saat ini untuk menyelesaikan S2. Amin. Met name voor zijn studie op dit moment, voor zijn S2. Campur tangan Tuhan. En de inmenging van de Heer. Kami khusus berdoa juga untuk keluarganya yang baru saja mendengar bahwa omanya kau telah panggil pulang kembali ke rumah. En wij willen ook graag bidden voor zijn familie, heren. Waarbij bekend is geworden dat zojuist hun oma is komen te overlijden. Beri kekuatan kepada keluarga yang ditinggalkan. Geef kracht, heren, aan de achtergebleven familie. Dan kalau besok ibu daripada Ian akan berangkat ke Indonesia, kau sertai perjalanannya Ya, juga. Yesus. En als morgen de moeder van Ian teruggaat naar Indonesië, wees ook met haar, Heer. Sedangkan Ian yang masih tetap di negeri Belanda ini karena ada tugas yang juga kau tetap sertai dia tuh. En we zullen ook met broeder Ian zijn, die vanwege zijn taak nog hier moet blijven. Sekali lagi berkati Tuhan. Nogmaals zegen, Heer. Selama saudara Ian ini berada di negeri Belanda, kau berkati. Zegen broeder Ian zolang hij in Nederland is. Bahkan dia juga menjadi berkat bagi siapapun juga, bahkan bagi gereja-gereja lain. En dat hij een zegen mogen zijn voor wie dan ook en voor andere kerken. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Berkati kami sebagai jemaat Gereja Kasih Kristus En juga, zegen ons ook als gemeente van Gereja Kasih Christus. yang ada di tempat ini maupun yang mengikuti melalui online. Die hier zijn en online. Berkati Tuhan. Zegen, Heer. Berkati usaha mereka, Zegen hun zaak. berkati pekerjaan mereka, Zegen hun werk. berkati studi atau pendidikan mereka, Zegen hun studie of opleiding. berkati kota di mana mereka tinggal, Zegen de stad waarin zij wonen. berkati keluar masuknya mereka, Zegen hun komen en gaan. berkati lumbung-lumbung mereka, En zegen hun schuren. berkati keluarga mereka masing-masing, Zegen ieders familie. berkati rumah tangga mereka masing-masing, En zegen ieders gezinsleven. berkati kehidupan mereka pribadi lepas pribadi. En zegen ieders persoonlijk leven. Janjimu Tuhan, Uw belofte is, Heer, kalau mereka dengan sungguh-sungguh melakukan segala kehendak-Mu dan perintah, wanneer zij werkelijk serieus al uw wetten en geboden doen, maka Engkau akan bawa mereka naik terus tidak akan turun. dan doet u hen opgaan en nooit neergaan. Engkau jadikan mereka generasi kepala tidak pernah ekor. En u maakt van hen de generatie van het hoofd en niet van de staat. Jemaat yang dikasihi Tuhan, Geliefde gemeente van de Heer, pulanglah dengan damai sejahtera pada Allah Bapa, ga heen in de vrede van God de Vader. dan terimalah berkat Allah yang dahsyat dan luar biasa ini En ontvang deze buitengewone overweldigende zegen van de Heer. dengan mengangkat kedua tangan kita. Door beide uw handen op te heffen. Terimalah berkat Tuhan. Ontvang de zegen van de Heer. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. De Heer zegene u en behoede u. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih karunia. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan
dan beri engkau damai sejahtera De Heer doet verheffen zijn aangezicht over u en geef u vrede. melalui anaknya Yesus Kristus Door zijn Zoon Jezus dan Christus kepenuhan daripada Roh Kudus. en door de volheid van de Heilige Dan Geest. kita sebagai umat pilihan Tuhan En wij als zijn uitverkoren volk menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus di atas awan-awan wachten op de wederkomst van onze Heer Jezus Christus op de wolken. untuk menjemput kita, Om ons op te halen. bahkan memerintah bersama-sama dengan Dia. En om zelfs samen met hem te regeren. Maranatha. Maranatha. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan memberkati. God zegen. Nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di tahta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di tahta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Kau layak disembah. Kau layak disembah. Amin. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.